Раз. Хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар, һеҙҙең бөтәгеҙҙе лә Һылыуҡай 2020 Бөтә Рәсәй матурлыҡ конкурсының пресс-конференцияһын ихлас күңелдән сәләмләйбеҙ. Бөгөнгө беҙҙең сарабыҙҙа жюри ағзалары, шулай уҡ журналистар һәм дә һылыуҡайҙар үҙҙәре ҡатнашалар. Финалға яҡынлашабыҙ, шуға ла үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы, теләк-тәҡдимдәрегеҙҙе ҡыҙҙарға еткерергә мөмкинлек буласаҡ. Добрый день, уважаемые коллеги. Рада приветствовать всех вас в Азимут отель на пресс-конференции Всероссийского конкурса красоты «Һылыуҡай 2020». Итак, дамы и господа, я приглашаю в зал конференции наших красавиц. Шулай ҙа, хөрмәтле һылыуҙарыбыҙ, дәррәү алҡыштар менән залға рәхим итегеҙ. Татарстан Республикаһының һылыуы Лилия Арыҫланованы сәләмләйбеҙ. Лилия, рәхим итегеҙ. Әйҙәгеҙ, алҡыштар менән сәләмләйек. Лилия Арыҫланова, Татарстан Республикаһы. Наҙгөл Ғәлиуллина, Балаҡатай районы. Наҙгөл Ғәлиуллина, Балаҡатай, шулай уҡ сәләмләйбеҙ. Өсөнсө һылыуҡайыбыҙ Гөлсирә Рәхимйәнова, Свердлов өлкәһе. Свердлов өлкәһе һылыуҡайы Гөлсирә Рәхимйәнова. Дүртенсе һылыуҡайыбыҙ Юлия Абайҙуллина, Силәбе өлкәһе. Башҡортостан Республикаһының күрше төбәктәрендә йәшәүсе милләттәштәребеҙҙе, һылыуҙарыбыҙҙы ихлас күңелдән сәләмләйбеҙ. Юлия Абайҙуллина, Силәбе. Бишенсе һылыуҡайыбыҙ Лениза Солтанғужина, Ырымбур өлкәһе. Ырымбур өлкәһенән Лениза Солтанғужина. Сираттағы һылыуыбыҙ алтынсы һан аҫтында Ләйсән Шоғайыпова, Учалы районы. Ләйсән Шоғайыпова, Учалы районы, ҡаршылайбыҙ. Етенсе һылыуҡайыбыҙ Эльвина Семенова, Бөрйән районы. Бөрйән районы һылыуҡайы Эльвина Семенова. Һигеҙенсе һылыуҡайыбыҙ Розалина Ибраһимова, Көйөргәҙе районы. Һеҙҙең алдығыҙҙа Көйөргәҙе һылыуҡайы Розалина Ибраһимова. Туғыҙынсы һан аҫтында сығыш яһаусы Эльвира Шаһиәхмәтова, Һамар өлкәһе, Самара. Һамар өлкәһе һылыуҡайы Эльвира Шаһиәхмәтова. Унынсы гүзәлкәйебеҙ Зарина Вәлиева, Мәсетле районы. Мәсетле һылыуҡайы Зарина Вәлиеваны сәләмләйбеҙ. 11-нсе һан аҫтында сығыш яһаусы һылыуыбыҙ Азалия Әмирова, илебеҙҙең баш ҡалаһы Мәскәү. Шулай итеп, Мәскәү һылыуҡайы Азалия Әмирова һеҙҙең алдығыҙҙа. 12-нсе һылыуҡайыбыҙ Эльвина Әхмәтова, Яңауыл районы. Хәтерегеҙгә төшөрөп үтәбеҙ, финалға сыҡҡан 20 һылыуҡайҙы ихлас күңелдән сәләмләйбеҙ. Әле һеҙҙең алдығыҙҙа Яңауыл районы һылыуы Эльвина Ахматова. 13-нсе һылыуҡайыбыҙ Диана Байназарова, Санкт-Петербург. Санкт-Петербург ҡала һылыуҡайы Диана Байназарова. 14-нсе һан аҫтында сығыш яһаусы Өфө ҡала һылыуҡайы Айгүзәл Исхакова. Башҡортостаныбыҙҙың баш ҡалаһы Өфө һылыуҡайы Айгүзәл Исхакова. 15-нсе һан аҫтында Алтынгөл Бикташева, Ханты-Мансы автономия округы. Ханты-Мансы автономия округы һылыуҡайы Алтынгөл Бикташева. 16-нсы һылыуҡай Дилә Вәлиева, Мәләүез районы. Мәләүез һылыуҡайы Дилә Вәлиева һеҙҙең алдығыҙҙа. Һылыуҡайҙарҙы алҡышлап ултыралар. Әйҙәгеҙ, конкуренттарыбыҙҙы, конкурсанттарҙы сәләмләйек. Аймара Нафиҡова, Силәбе өлкәһе, 17-нсе һан. Һеҙҙең алдығыҙҙа Силәбе өлкәһе һылыуҡайы Аймара Нафиҡова. 18-нсе гүзәлкәйебеҙ Пермь өлкәһе, Гүзәл Наҙарғолова. Пермь һылыуҡайы Гүзәл Назарғолова һеҙҙең алдығыҙҙа. 19-нсы һылыуҡай Шәүрә Якина, Сибай ҡалаһы. Республикабыҙҙың Урал аръяғы райондарының баш ҡалаһын яҡлаусы Сибай һылыуҡайы Шәүрә Яхина. Һәм бөгөнгө конкурсыбыҙҙың иң йыраҡ араларҙы яҡынайтып килеүсе Һарытау өлкәһе Линара Нурмөхәмәтова, Саратов өлкәһенән Линара Нурмөхәмәтованы сәләмләйбеҙ. Меңәр саҡрым үтһә лә, ул беҙҙең Өфөбөҙгә килде һәм башҡорт һылыуҙарын күрһәтергә әҙерләнә. Алҡышлайбыҙ. Шулай һылыуҡайҙарыбыҙҙы барыһын да ихлас менән сәләмләнек. Хәҙер инде президиум ағзалары менән ихлас менән таныштырып үтәбеҙ. Итак, разрешите представить с членами президиума. Алибаков Артур Айдарович, генеральный директор Республиканского центра народного творчества, руководитель данного проекта. Таныбаева Эльза Маратовна, координатор проекта. Машко Евгения Петровна, исполнительный директор. Утяшев Хурматулла Газалиевич, педагог по актерскому мастерству. Утяганова Айгуль Ильгизовна, режиссер проекта. Емельянов Сергей Викторович, постановщик дефиля. Ну и административный директор ООО «Луидор Уфа» Ступникова Екатерина Александровна. Всех искренне приветствуем, хөрмәтле дуҫтар, коллегалар, журналисттар. Шулай итеп пресс-конференциябыҙ асыҡ тип иғлан ителә. Һылыуҙарыбыҙға һорауҙарығыҙ булһа, рәхим итегеҙ, уларҙы еткерегеҙ. Артур Айдар улы, моғайын һеҙҙән башлап ебәрәйектер. Баш һүҙ, рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле ойоштороусылар, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле беҙҙең республикабыҙ ғына түгел, күрше өлкәләрҙән дә ҡушылған беҙгә беҙҙең ҡунаҡтарыбыҙ, шул уҡ ойоштороусылар һәм пресса. Әлеге мәлдә онлайн форматта YouTube каналында беҙҙең пресс-конференцияны ҡарайҙар. Беҙҙең күрше региондарҙа, шул уҡ беҙҙең ҡыҙҙарыбыҙҙың региондарынан, муниципалитеттарҙан, шуға күрә барығыҙ ҙа ихлас күңелдән сәләмләргә рөхсәт итегеҙ һәм әгәр ҙә беҙҙең пресс-конференция барышында ниндәйҙер төрлө һорауҙар булһа, шул уҡ YouTube форматта беҙ һеҙҙең һорауҙарға яуап бирергә әҙербеҙ. Әгәр ҙә, наверное, я буду совмещать башкирский язык и русский язык. Если окунуться в историю, этот конкурс является традиционным нашей республики и проводится в этом году 28 раз. И впервые в статусе всероссийского конкурса в этом году участвовали, кроме республиканских зон, так скажем, и участвовали 11 регионов. Поэтому, естественно, это мероприятие стало всероссийским. Благодаря, конечно же, поддержке правительства Республики Башкортостан и личной поддержке главы Республики Башкортостан Радия Фаритовича Хабирова. Все вы видите, лучшие представители нашего народа из регионов, из нашей республики здесь. И мы уже на протяжении недели готовимся к этому конкурсу. Этот конкурс, конечно же, должен стать таким ярким событием не только для нашей республики, но и для нашей страны, особенно для соотечественников, которые проживают не в Республике Башкортостан, за пределами Республики Башкортостан. Задачи понятные. Это конкурс красоты, действительно красоты, поэтому в первую очередь жюри будет оценивать красоту, в вторую очередь мы будем оценивать знание языка. Мы ни в коем мере не отталкивали людей, участниц, которые не свободно владеют башкирским языком. Мы прекрасно понимаем, что в эпоху глобализации, когда и соцсети, когда интернет давит, и, к сожалению, в мире есть проблемы, особенно языком малочисленных народов или, в принципе, народов Российской Федерации. И мы не отталкивали тех людей, которые действительно не владеют, но, тем не менее, у нас было и есть достаточно времени, чтобы научить девушек не только башкирскому языку, но и культуре и истории. И, конечно, с помощью тех мастер-классов, которыми мы занимаемся, они, конечно же, отсюда уедут с большим багажом опыта и умений. Спасибо. Ҙур итеп рәхмәт, Артур Айдар улы. Итак, уважаемые коллеги, дорогие друзья, мероприятие будем вести на двух языках. Вопросы можете задавать и на русском, и на башкирском языках. Пожалуйста, кто желает начать? Рәхим итегеҙ, ниндәйерәк беренсе һорау булыр журналистарҙан? Рәхим итегеҙ. Шулай уҡ беҙҙең WhatsApp каналға ла һорауҙарҙы еткереп торасаҡтар. Беҙ уларҙы ла мотлаҡ рәүештә региондарҙан килгән һорауҙарға яуап бирә барырбыҙ. Уларҙы мин ҡарап барасаҡмын. Шулай итеп, кемдән башлайбыҙ? Ниндәй һорауҙар улар? Башинформ, Ләйлә Аралбаева. Лейла Кадимовна. Хәйерле көн, добрый день. Во-первых, хочу попросить всех говорить погромче, потому что маски нам сильно затрудняют речь, и не все иногда слышно четко. Мы записываем. Спасибо. Вопрос в первую очередь к тем, кто отбирал девушек. Вот первый вопрос у меня по поводу роста сразу возник, потому что, говорят же, девушки будут в дальнейшем тоже продолжать участвовать в конкурсах красоты, может быть, российских, международных. И не помешает ли им некоторые достаточно невысокого роста, ну, может быть, это характерная особенность нас, башкирок, что мы не такие высокорослые. Вот здесь, как я вижу, ну, нижняя планка низкая, да? Это вот один вопрос про рост. И второй вопрос. В этом году конкурс вышел на всероссийский уровень, и в связи с этим какие изменения в содержании конкурса предстоят? Может быть, какие-то необычные этапы придумали? Спасибо. Рәхмәт, Ләйлә Ҡәҙим ҡыҙы. Беренсенән, буйға килгәндә, что касается роста, да, действительно, мы послабление сделали именно в этом году, учитывая то, что мы впервые проводим в статусе всероссийского, и с организаторами, с членами жюри мы проехали 11 регионов. Это было впервые, поэтому мы сталкивались с некоторыми, не скажу, что проблемой, но вопросами, которыми раньше мы, к сожалению, не занимались. И в этой связи мы сделали исключение в плане в положении. Если до этого года мы старались отбирать девушек не менее 168-170 сантиметров, в этом году у нас рост от 165 сантиметров. Если есть вопросы, мы можем каждого показать, и действительно каждую девушку можем показать, и действительно минимум 165. И, как вы видите, есть, мы сами были удивлены. что в регионах нашей великой страны проживает столько красивых девушек и высокорослых. Поэтому мы ломаем стереотипы, что башкирки должны быть обязательно низкого роста и темные. Нет, если вы видите, очень у нас голубоглазых, светлых башкирок с нами сегодня присутствует, и мы этому очень рады. Поэтому в этом году, еще раз говорю, в положении конкурса, правила есть правила, у нас от 65 сантиметров. Второй вопрос. Быйылғы йылдың эстәлеклеге, Лейла Кадимовна, әйтергә кәрәк, ул беҙҙең эстетика, эстетика, мәҙәниәт, һәм беҙ был конкурсты ниндәйҙер моделдәр конкурсы итеп күрмәйбеҙ. Бының маҡсаттары быйыл һәм киләсәктә лә үҙгәрер тип ышанам. Шуға күрә беренсе иң мөһим шарты ул, әлбиттә, эстәлекле. Бына башҡорт ҡатын-ҡыҙының һөйкөмлөлөгө, ябайлығы, яғымлылығы менән айырылып торорға тейеш. Если в переводе, да, мы в этом году не то чтобы сделали послабление, мы делаем удар на внутреннюю эстетику, воспитание, милизм и грацию именно вот башкирских девушек. Вот этим этот конкурс будет отличаться, и во время финала вы сможете убедиться в этом. То есть очень много именно конкурсов, которые будут показывать именно народные, именно башкирское. Айгуль Ильгизовна добавит. Сейчас Айгуль Ильгизовна пока готовится. Уважаемые девочки, все, пожалуйста, корпусом повернитесь в эту сторону. Да-да-да-да. Потому что камеры работают с этой стороны. Вся красоту должны увидеть все. Айгуль Ильгизовна, Да. пожалуйста. Хәйерле көн, Лейла, отвечу на вопрос и сразу про новшество этого конкурса. Как правильно заметил Артур Айдарович, действительно, те девушки, которые приехали из регионов, они уступают в знании башкирского языка, башҡорт телендә иркен һөйләшеп бармайҙар, тем девушкам, которые участвуют от Башкортостана. И в этом году во время занятий, во время репетиций у нас каждое утро, когда мы разучиваем произношение и текст их текстов, которые они будут рассказывать о себе во время конкурса, мы параллельно его проводим в виде уроков башкирского языка. То есть буквальным образом я стою у доски, объясняю те или иные словосочетания из текстов знакомства наших участниц, а потом задаю вопросы, тестирую, говорю: «Ты повтори, как это будет, скажи, как это будет на башкирском». И я могу сказать, что уже на сегодняшний день есть успехи. Мы, когда размещали красавиц по комнатам, мы тоже смотрели на этот момент и очень просили, чтобы те девушки, которые с ними живут, больше общались на родном языке, потому что не только во время конкурса им это понадобится, но и тут не нужно быть семи пядей во лбу и очень хорошо разбираться. Человек, который билингвисты, они более успешны в жизни в принципе. Вот, это одно из новшеств. Ну и что касается того, что будет в финале, мы в этом году будем делать номер. Я не помню, когда в последний раз, в каком году на конкурсе «Һылыуҡай» была взята военная тематика. Мы будем представлять номер, посвященный 75-летию Победы, Великой Победы. Очень трогательный номер, который собран из разных кусков известных номеров времен Советского Союза и несколько стилизован, можно сказать. Ну а самое главное, конечно же, это то, чтобы наши участницы сгармонизировались между собой. И те, которые приехали к нам в гости, уехали уже с огромным куском Башкортостана в своем сердце. Ҙур итеп рәхмәт, Айгөл Илгизовна. Сираттағы һорауҙар, рәхим итегеҙ, ҡыҙҙарға булыр бәлки. Так, портал «Культура Башкортостана». Сайт «Культурный мир Башкортостана», Гульназ Насырова. Вопрос такой, Артур, вы сказали, что в основном девушки разные, вот даже есть со светлыми волосами, да? На самом деле хотела спросить, их мало? Неужели у всех появляется такой стереотип, что башкирки, брюнетки, Вот, поэтому вопрос к Челябинской красавице и к Стерлитамакской. Это у вас натуральный цвет волос? И сразу же второй вопрос хотела озвучить команде конкурса. В этом году реально вы сделали очень крутой, подготовка крутая. Смотрю, вот у девушек очень красивые платья. Хотела спросить, а с кем вы сотрудничаете по поводу внешнего вида вот этих нарядов для участниц девушек? И в финале будут ли представлены новые наряды, специально сшитые для этого мероприятия? Так, первый вопрос. Спасибо большое. Так, Челябинск. Аймара. Сәсең үҙеңдекеме? Мгм. Спасибо большое за такой вопрос. На самом деле у меня светлые относительно волосы, но перед конкурсом я немножко еще осветлила свои волосы, поэтому да, почти свой. Так, Мәләүез. Здравствуйте. Здравствуйте еще раз. Да, это мой натуральный цвет волос. Я ни разу не красила их. Я выиграла южную зону, представляю южную зону. Первый этап проходил у нас в Стерлитамаке, поэтому написано Стерлитамак Һылыуҡайы. То есть для всех, еще раз отвечу, у нас 11 регионов и 9 республиканских зон. Поэтому те девушки, которые здесь сегодня мы объявляли, что, допустим, Янаул һылыуы, а там написано Нефтекамск, ничего здесь страшного нет, потому что это была зона. Она, значит, выиграла Нефтекамскую зону, поэтому они представляют вот именно вот этот округ. Поэтому и с точки зрения Мәләүез һылыуҡайы то же самое. Она выиграла этот округ в Стерлитамаке, где участвовали красавицы из ближних к Стерлитамаку из 5 районов. Самая юная участница, кстати говоря, беҙҙең һылыуҡайҙа, Мәләүез һылыуҡайы, 16 йәш. Я отвечу на вторую часть. Хәйерле көн. Значит, рада приветствовать прессу сегодня. Спасибо большое за высокую оценку подготовки. На самом деле мы очень часто проводим совещания с РЦНТ, с режиссером телеканалом ТВ Микс, обсуждая внешний вид девушек, участниц, подготовку. У них прекрасные униформы, вы видите, также спортивная форма, то есть они одинаковые диадемы, да, вы все это можете наблюдать, поэтому, конечно же, хочется, чтобы все прошло на высочайшем уровне, и мы приложим все усилия для этого. По поводу новых коллекций, да, мы не будем разглашать все тайны, вы увидите все в финале, который состоится 3 декабря в ГКЗ «Башкортостан». Приедет известный кутюрье со своей коллекцией, поэтому вы все увидите в финале. Обязательно ждем всех. И смотрите на всех телеканалах также. Бер ҡыҙыҡлы фекер тип әйтергә теләйем, очень интересное мнение. Вчера во время посещения главы республики нашего очередного такого же всероссийского фестиваля Ешек-шоу мы, конечно же, обсуждали и перспективы этих двух конкурсов фестивалей. И я вам могу сказать, что в этом году, да, мы должны были начать этот конкурс еще в марте месяце. К сожалению, ситуация с пандемией не позволила нам начать вовремя. И мы вынуждены были буквально за 2 месяца объездить все регионы. И во время этой пандемии была возможность углубиться в организацию мероприятий, в принципе, посмотреть изнутри достаточно серьезно. И мы действительно сделали некую перезагрузку этих двух мероприятий. И вот һылыуҡайға ҡарағанда то же самое. Шуға күрә, әлбиттә, әйтергә кәрәк, беҙҙең конкурста бик күп милли костюмдар буласаҡ. Улар һәр береһе үҙҙәренең региондарынан, райондарҙан үҙенең милли костюмдары менән килделәр. Әлбиттә, Өфөлә беҙгә күп шул уҡ мәҙәни учреждениелар ярҙам итәсәктәр һәм беҙҙең ошо махсус номерҙарыбыҙҙа һәм ошо конкурсҡа әҙерләнгән номерҙарҙа ҡыҙыҡлы буласаҡ беҙҙең именно теге рухҡа бәйле, башҡортлоҡҡа бәйле, беҙҙең мәҙәниәткә, тарихҡа һәм, әлбиттә, башҡорт ҡатын-ҡыҙының нескәлегенә, нәзәкәтлегенә һәм башҡа. Рәхмәт. Хөрмәт ағай, яуап биреп китмәгән. Әйткәндәй, Хөрмәтулла Ғазали улы является практически с нами, был во всех регионах Российской Федерации, там были только исключения Москва и Санкт-Петербург. И очень интересный факт: Хурматулла Газалевич являлся первым ведущим конкурса красоты 28 лет тому назад. Я думаю, это очень интересно спросить про это. Хурматулла Газалевич, рәхмәт. Народный артист Республики Башкортостан и Российской Федерации. Хәйерле иртә, ҡәҙерле дуҫтар. Добрый день, доброе утро. Действительно, 28 лет тому назад, когда мы начинали, это Артур Идельбаев, тогда главный редактор газеты «Йәшлек», это была его идея, и, пригласив нас, сказал, хотел бы, чтобы сделать такой проект. И Розалия Бикмухаметова, она студентка Института искусств, режиссерское отделение, работала у нас, подрабатывала в театре и обратилась ко мне. И это была дипломная работа. И 25 декабря, под Новый год, в оперном театре народу не так много было, то есть не аншлага было, а мы не знали, что это такое, как это, и начинали. Сами же писали сценарий, сами же все придумывали. И тогда уже были болельщики, с районов приезжали. Ну, каждый һылыуҡай готовилась сама, то есть родители, там, земляки помогали, и это было интересно. Действительно, не думал, что так столько проживет, тогда мы не думали, как будет развиваться дальше. И действительно, сегодня уже стал этот данный фестиваль, конкурс всероссийским, и мы, приезжая, объезжая всю Россию, мы убедились, что действительно есть девушки, которые желают, и нимәһе ҡыҙыҡлы, һәр регионда һәр һылыуҡай үҙенең диалектында һөйләшә, несут свою культуру и говорит на том языке, где они неправильно говорят языке, а диалекте. И богатство языка как раз таки отражается в этом. Һәм беҙ, Алла бирһә, был конкурс барышында һылыуҡайҙарҙың үҙҙәренең урындағы һөйләш манераһын тип әйтәйек, моңон, телен һаҡлап күрһәтергә тигән ниәттәбеҙ. Мин әле улар менән актер оҫталығы буйынса шөғөлләнәбеҙ, шуға күрә беҙҙең алда әле эшләйһе эштәребеҙ күп. Рәхмәт. Хөрмәтле Ғазалиевич, Һылыуҡайҙар 1992 года и 2020 года. Вот разница ощущается? Отличается. Я тогда был молод и по-другому Совсем по-другому по-другому смотрел. Смотрел. А сегодня еще они краше, и, конечно же, современные технологии их узнают побольше. А тогда газета «Йәшлек» только писала на своих страницах, ҡыҙҙар менән таныштырып, каждый день говорили, показывали, писали о тех девушках, а сегодня запросто можно объявить, кто у нас участники и кто победитель, поэтому, конечно, технологии сегодня позволяют работать оперативно. Мне кажется, һылыуҡайҙар всегда останутся һылыуҡайҙар менән. Они ведь несут не только красоту, ведь и знание языка, тут и знание языка, ведь сохранение нации и сохранение культуры, они же и поют, и танцуют, не только как бы внешняя красота, и внутреннее содержание, мне кажется, самое важное, то есть интеллект, знание своего рода, своих корней, языка, мне кажется, это самое важное. Поэтому оно было, и, кстати, на первом конкурсе, и сегодня мы тоже ставим это как бы самый как важный критерий. Әгәр ҙә Хөрмәтулла Ғазалиевич кеүек йәш булып ҡалырға теләһәгеҙ, Һәр саҡ ошо матур ҡыҙҙар янында күберәк йөрөргә кәрәк. Шул кәңәш һеҙгә. Ни, өҫтәп кенә китергә теләйем, и не успел сказать то, что одним из задач приоритетных было создание в регионах нашей страны некой семьи, или, как по-молодежному сейчас говорят, тусовку, Һылыуҡай ойошмаһы, һәм шул ойошмала, әлбиттә, беҙҙең башҡорт һылыуҙары, бына бөгөнгө беҙҙең республика халыҡ ижады үткәргән, халыҡ ижады үҙәге үткәргән төрлө мастер-класстар аша һылыуҡайға хас булған, башҡорт һылыуҡайына хас булған ошо һыҙаттарҙы өйрәнергә ярҙам итәсәк. Һәм беҙҙең ул маҡсат килеп сыҡты, һәм бөгөн көндә әйтергә кәрәк, төрлө региондарҙа беҙҙең ошондай бәләкәй генә ғаиләләр барлыҡҡа килде, һәр бер регионда чаттар барлыҡҡа килде, һәм бына унда беҙҙең һылыуҡайҙар шөғөлләнәләр, мастер-класстарҙы беҙ әлбиттә ул эште артабан да дауам итергә ниәтләнгәнбеҙ. Һәм әйтергә кәрәк, беҙҙең региондарҙа үткән, уны отбор тип әйтеп булмай, региондарҙа үткән конкурстар ул действительно региональный финал кеүек үтте. Бына әйтергә кәрәк, барығыҙ да беләгеҙ, Мәскәү йә булмаһа Санкт-Петербург ҡалаһында үткән һылыуҡай конкурстар, улар быйыл беренсе тапҡыр ғына үткәрелмәй, традицион ҙур сараға әйләнеп киткән сараларҙың береһе. Шуға күрә киләсәктә лә, Алла бойорһа, беҙ региондар менән тығыҙ бәйләнештә булырға тырышасаҡбыҙ, һәм бына ошо урындағы конкурстарҙы беҙ әлбиттә региональ масштабта үткәрергә тырышасаҡбыҙ. Рәхмәт. Ҙур итеп рәхмәт. Журналисттарҙан сираттағы һорауҙар. Рәхим итегеҙ. Активыраҡ, моғайын, маҙыраҡ ҡыҙҙарҙың үҙҙәренә лә һорауҙар биреп алырға кәрәктер инде. Кемдәр булыр? Давайте. У меня всегда вопросов много. Вот сейчас девушки сидят в очень красивых масках, но это скрывает в то же время их прекрасные улыбки. Вот о том, какие ограничения и какие коррективы внесла вот эта вот дурацкая пандемия в течение конкурса, во-первых. И во-вторых, вот девушки, я услышала, что есть 16-летние. Второй вопрос. Получается, вы в школе учитесь еще? Вы на дистанционном обучении продолжаете находиться или как? Вот этот вот момент. Мне кажется, она сейчас сидит как раз по зуму и... Нет. На уроке математики, да? На уроке, да. Ну вот в связи с пандемией какие ограничения вот и к организаторам, наверное, и к девушкам, насколько им удобно в таком образе? Может быть, даже это колоссальный акцент на глаза и брови, может быть, это даже интересно. Вот ваше впечатление в связи с этим. Лейла Кадимовна, как организатор просто отвечу. Действительно, мы работали и в регионах, и в нашей республике по правилам и тем ограничениям и запретам местного филиала Роспотребнадзора. Да. И нужно сказать, что они приехали сюда все со справками одного дня. И действительно у них, Аллаға шөкөр, береһенең дә ошо ҡурҡыныс ауырыу булманы. Әммә ләкин бына Ҡурған өлкәһенән, из Курганской области, девушка, которая прошла финал, она не смогла приехать именно по этой же ситуации. К сожалению, семью отправили на самоизоляцию из-за того, что был контакт, или один из родителей заболел. Поэтому вот такая вот ситуация была. А что касается учебы, да, действительно, 16-летние, 17-летние девушки у нас учатся. Конечно же, мы отправили от организаторов письма в учебное заведение, и с этим вопросом проблем у них и у нас не будет. И Лейла Кадимовна всегда задает вопросы конкретные. Если 16 лет, это несовершеннолетние. И мы у каждого родителя взяли документ, разрешение, и у родителей же, в том числе, в бумаге указано, кто отвечает за этих девушек. Поэтому с этой стороны все меры и все документы у нас есть, и все соблюдено. Да, Евгения Петровна добавит, и потом, наверное, ҡыҙҙарға һүҙ бирәбеҙ. Я хочу добавить, вы знаете, в этом году, конечно же, пандемия, ковид внес коррективы в жизнь всего мира, не только конкурса. И в этом году, являясь организаторами конкурса, было непросто, потому что пишем письма в регионы, связи со всеми главами регионов, и даты приходилось менять, потому что то вводились ограничения, то не вводились, но тем не менее, Алла бирһә, что все прошло без практически никаких ограничений, были и зрители, только их было все по нормам, до 50 человек, каждый регион диктовал свои нормы, и все практически провели в режиме офлайн, кроме Саратова, поэтому везде получилось съездить, посмотреть, отобрать, и с такими же, конечно же, соблюдением ограничительных мер будет проведен финал 3 декабря. Спасибо. И вдобавок к вопросу Лейлы Кадимовны, сейчас исполнительный директор мне подсказал, это будет специально как бы, ну, такая аура, сидящая в масках. Приходите в финал, смотрите финал, там девочки будут без масок. И, так скажем, во все зубы их можно будет увидеть. Увидите все лицо. Да. Так, следующий вопрос. Конечно, конечно. Да, давайте вот девушки. Хәҙер, хәҙер. Давайте сначала девушки. Ну. Һаумыһығыҙ, мин Ибраһимова Розалина, Көйөргәҙе һылыуҡай булам. Мин Көйөргәҙе һылыуҡай Ибраһимова Розалина булам. Һәм һеҙ уҡыу тураһында беҙгә һорауҙар бирҙегеҙ бит инде. Ысынлап та уҡып та йөрөйбөҙ, эшләп тә йөрөйбөҙ, ҡайһы берҙәребеҙ. Шулай булһа ла беҙ һорап, уларҙың разрешениеһын алып, уҡыуыбыҙҙан, эштәребеҙҙән киттек. Һәм инде буш ваҡытыбыҙ бер генә секунд булһа ла уҡыуыбыҙға инеп, беҙ бында, беҙ уҡыйбыҙ, беҙ һылыуҡай ғына түгел, һәм дә инде аҡылға, шулай уҡ та уҡыуға тырышабыҙ, уҡырға тырышабыҙ тип әйтергә яратабыҙ инде ҡыҙҙар менән. Һәм инде бына мин белеүемсә, бик күп ҡыҙҙар ысынлап та төнлә булһа ла, конспекттар яҙып булһа ла уҡыйҙар. Ҙур рәхмәт. Мин әлеге ваҡытта икенсе курста юриспруденцияла уҡып йөрөйөм, БГУ-ла, беҙҙең Башҡорт дәүләт университетында, һәм инде шунда уҡ та эшләйем. Әйтергә кәрәк, беҙҙең Розалина һылыуҡайҙа ғына финалда түгел, ул бөгөнгө көндә параллель рәүештә Өфөлә үткән Miss International-ға финалға үткән һылыуыбыҙ. Әлбиттә, һылыуҡай конкурсы ул приоритетта, уның өсөн дә һәм беҙҙең өсөн дә, әммә ләкин 1 декабрь көнө ул Miss International-да беҙҙең халҡыбыҙҙы представлять будет. Шуға күрә өлгөр ҡыҙ эшләй ҙә, уҡый ҙа, ике конкурста ла параллель рәүештә алып бара. Башҡортостан ҡыҙы журналы, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, Башҡортостан ҡыҙы Гөлнур Ишбулатова. Шундайыраҡ һорау, һеҙҙең төп приз автомобиль. Минең хәтерләүемсә, былтыр йөрәк һүҙендә лә төп приз автомобиль булғайны. Унда ни өсөн автомобиль? Сөнки тел, башҡорт теленең абруйы, ҡеүәһе ул шул приздан да түбән баһалана алмаясаҡ тинеләр. Шуға күрә бында һеҙ ни өсөн автомобиль ҡуйҙығыҙ? Төп приз итеп. Бында нимәне һеҙ баһалайһығыҙ? Һәм икенсе һорау, матурлыҡ стандарттары үҙгәрә бара бит инде йыл һайын. Бының өсөн пластик операциялар киң практикалана бөгөнгө көндә. Мынау хәтле ирендәр, мынау хәтле керфектәр. Һеҙ ошо жюрила ҡыҙҙар сыҡҡанда шундай ҡыҙҙарҙың тәбиғи матурлығына иғтибар итәсәкһегеҙме? Әллә һеҙ ҙә ошондай ирендәр, ошондай нәмәләр һеҙҙең өсөн беренсе сиратта торамы? Шуны шул һорауға яуап бирһәгеҙ, рәхмәт. Гөлнар апай, рәхмәт. Беренсе һорау, икенсе һорауҙан башлайым, сөнки ысын ҡыҙыҡ һорау һәм мөһим һорау. Әлбиттә, беҙҙең ҡыҙҙарыбыҙҙың береһендә лә төрлө операциялар йә булмаһа теге дополнительный теге матурлыҡҡа өҫтәгән һаҙаттар юҡ. Һәм әлбиттә беҙ ул һаҙаттарға ҡарайбыҙ. Тәбиғи матурлыҡ ул беҙҙең яғымлылыҡ, һөйкөмлөлөк ул беҙҙең башҡорт ҡыҙҙарына хас һаҙат. Шуға күрә әлбиттә мына улар менән көндә әңгәмәләшкән ваҡытта әйтеп барабыҙ: ҡыҙҙар, һеҙ барығыҙ ҙа иң матурҙары, һеҙ һәр берегеҙ үҙегеҙҙең регионда беҙҙең халыҡты представлять итәһегеҙ, һеҙ уже һайланып алынған иң яҡшы ҡыҙҙар. Шуға күрә һәр ваҡыт иҫегеҙҙә тотоғоҙ, конкурс барышында, финалда һеҙҙең һылыуҡай булыуығыҙға ғына ҡарамайсаҡтар, һеҙҙең эске донъяғыҙға ҡарайсаҡтар, һеҙҙең нескәлегеҙгә ҡарайсаҡтар, һеҙҙең ямайлыҡҡа һәм мына әйтеп үтеүесә башҡорт ҡатын-ҡыҙына Буласаҡ милләт әсәһенә булған һыҙаттарға тәү торошта иғтибар итәсәкбеҙ. Беренсе һорауға килгәндә, ни өсөн машина? Ысынлап та мына дөрөҫ һорау булды. Былтыр беҙ практиканы икенсе төрлөрәк эшләргә уйлағайныҡ. Белеүегеҙсә, беҙ былтыр сертификат бүләк иттек. Сит илдә стажировка, уҡыу мөмкинселеге. Ҡыҙғаныс ҡаршы, мына ошо ситуация, пандемия менән бәйле булған ситуация беҙгә теге определенный корректировкалар керетте, һәм беҙ былтырғы Ләйлә Шакурованы, һылыуҡайыбыҙҙы быйыл ебәрергә тейешнек, йыл башында ебәрә алманыҡ. Ул да беҙҙең өсөн әлеге ваҡытта һорау, сөнки мына беҙ әлеге моментта ла уйлайбыҙ инде, нисегерәк ошо беҙҙең маҡсатыбыҙҙы аҙағына апарып еткерергә. Һәм машинаға килгәндә, әлбиттә, ул бит инде беҙҙең министерство һәм республика халыҡ ижады үткәргән, халыҡ ижады үҙәге үткәргән сараларҙың иң теге русса әйтмешләй смотрибельный и ныҡ ҡыҙыҡлы сараларҙың береһе. Шуға күрә, әлбиттә, йәштәрҙе йәлеп итер өсөн һәм уға ниндәйҙер бер пиарға ҙур мөмкинселек бирер өсөн, әлбиттә, машина ҡуйырға булдыҡ. Һәм тағы бер ҙә әйтәм, әгәр ҙә беҙ алдағы йылдарҙа ошо приз фондын төрлө бағымсылар, инвесторҙар аша үткәрһәк, быйыл мына беҙҙең хөкүмәтебеҙ ярҙамы менән республика бюджетынан тейешле кимәлдә финанс ярҙам һүҙ бирҙеләр, һәм беҙҙең бөгөнгө көндә ысын мәғәнәһендә әйтергә була, призовой фонд 1 миллион һумдан ашыу. Шуға күрә был машинала ғына түгел, беренсе, икенсе, өсөнсө урын алған ҡыҙҙар ҙа һәм дөйөм әйткәндә һәр бер ҡыҙыҡай үҙенең ата йортона ҙур бүләктәр алып ҡайтып китәсәк. Барыһын да әйтеп өлгөрмәйбеҙ, сөнки беҙҙең финалда бүләктәргә ҡарай бер сюрприз бар, һеҙ аны күрерһегеҙ телевизорҙарҙан һәм кемдәр беҙҙең менән бергә буласаҡтар, сөнки Башҡортостан дәүләт концерт залында беҙ билеттарҙы һатмайбыҙ, саҡырыу буйынса һәм 30% залды ғына, 30% кешене генә беҙ үткәрәсәкбеҙ. Шуға күрә ғәфү итегеҙ, быйыл мына шундай форматта үтәсәк. Онлайн форматта, әлбиттә, беҙ YouTube каналдарында күрһәтәсәкбеҙ, социаль селтәрҙәрҙә һәм Башҡортостан дәүләт телерадиокомпанияһында БСТ каналында беҙ аны күрһәтәсәкбеҙ инде. Тура эфирҙа күрһәтмәйбеҙ, сөнки аңлайбыҙ, беҙгә теге сифатлы материал әҙерләп үҙебеҙҙең төп каналға бирергә тейешбеҙ. Әлегә планлаштырғанбыҙ инде, башҡорт теле көнөнә арналған эфирҙан һуң беҙ күрһәтәсәкбеҙ 14 декабрь көнө. Записьты БСТ каналында. Ә онлайн форматта беҙҙең YouTube каналдарҙа ошо конкурс барышын күрә ала һәр бер кеше. Моғайын, ошо минуттарҙа һылыуҡайҙар ултыралар инде. Еңһәк, беҙ автомобиль алабыҙ. Тағы ла Башҡортостан ҡыҙы журналы вәкилдәре булғанда, Башҡортостан ҡыҙы журналын тышына сығырға мөмкинлектәре бармы? Ишеттегеҙме, ҡыҙҙар? Так что стимул һеҙгә. Һәр бер ҡыҙ менән, Наил, әңгәмәне дауам итергә тәҡдим бар. Әгәр ҙә мына мөмкинселек булһа, Ләйлә Кадимовна, Гөлнур апай, һорауҙарығыҙҙы һәр бер ҡыҙға биреү мөмкин. Сөнки ҡыҙҙар яуап биргән мәлдә маскаларын берәмләп сисергә мөмкинселек бар. У меня вопрос все-таки к организаторам. Вот Евгения Петровна сказала, что во всех телеканалах можно будет смотреть. Хотела уточнить, сейчас идет ли съемка марафона, как проходит подготовка к финалу? И еще один вопрос, где сейчас живут девушки, чем они занимаются, кроме подготовки, какие у них культурно-досуговые мероприятия организованы? Спасибо. Значит, по поводу трансляции. Телеканал БСТ, наш генеральный информационный партнер, показывал все кастинги по городам, да, дневники конкурса. Сейчас, когда девушки приехали, мы снимаем, безусловно, также дневники, которые будут показаны на телеканале БСТ, на телеканале Вся Уфа, на телеканале MTV Mix, на телеканале Туган Тел. Процесс подготовки. Девушки заняты с утра до вечера, у них такое плотное расписание, что когда они спросили, вот они сидят и кивают головой, подтвердят сейчас после меня. Когда они спросили, когда у нас будет свободное время, можем ли мы куда-то пойти, на что мы говорим, свободного времени у вас не будет. Они буквально завтракают, у них есть завтрак, обед и ужин, и все время они репетируют, изучают башкирский язык, ставят танцы, хореографию, пластику. Мы проводим различные мастер-классы для них. У них был выезд на киностудию, встреча с Рушаной Бабич. Девушки, наверное, сейчас сами немножко расскажут, да, как проходит ваше время. Живут они в отеле «Азимут». Отель «Азимут» наш генеральный партнер также. Прекрасные условия, отличная еда. И даже они сказали, что нас кормят как в санатории. Нам нужно немножко сбавить темп, чтобы выглядеть в финале конкурса стройно. Вот тоже сидят, кивают головой. Девочки, расскажите. Давайте по очереди, ҡыҙҙар. Да, да. Отвечаю, снимаю. Здравствуйте, меня зовут Арсланова Лилия. Я из Казани, Республика Татарстан. Как сказали, мы здесь живем, завтракаем, обедаем, ужинаем. И все время мы здесь репетируем, готовимся к большому концерту, потому что это очень большая ответственность. Спасибо. А можно попросить һылыуҡай отвечать на башкирском? Давайте услышим вашу башкирскую красивую речь. Ладно? По очереди, пожалуйста, запускайте микрофон. Мин Гөлсирә Рахимьянова. Мин Гөлсирә Рахимьянова, Екатеринбург һылыуҡайы. Как сказали, беҙ бында был отелдә йәшәйбеҙ. Көн дә беҙҙең репетициялар, әҙерләнеү. Юҡ, ҡыйын түгел. Яңы һөнәрҙәргә өйрәнәбеҙ, күп нимә беләбеҙ. Миңә оҡшай. Претензия, жалобалар булһа весь әйтегеҙ. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, бөтәгеҙгә лә ҡайнар сәләм еткерәм. Мин Ырымбур һылыуы Солтангожина Лениза. Нимә тип әйтәйем икән бындағы беҙҙең режим тураһында? Таң атала кис төшә, таң атала кис төшә тағын. Шулай итеп беҙҙең бик ҡыҙыҡлы көн. Беҙ бер нимә лә уйлап та өлгөрмәйбеҙ, эшләп тә өлгөрмәйбеҙ, тик бейеп тик йөрөйбөҙ, йырлап тик йөрөйбөҙ, күңел асып тик йөрөйбөҙ, шулай итеп дәртләнеп инде. Ысынын әйткәндә, бик ҡыҙыҡлы дәрестәр үтә беҙҙә. Хөрмәтле ағай менән актерское мастерство тигән беҙҙә дәрестәр бара. Унда беҙ ниндәй генә күнәгәләр эшләмәйбеҙ, бында аҡырабыҙ ҙа, баҡырабыҙ ҙа тип әйтһәк тә була. Беҙҙе Нәзиф апай менән беҙ бейергә өйрәнәбеҙ. Бик матур бейеүҙә Гөлнәзирә, Зәлифә бейеүҙәрендә беҙ бейейбеҙ инде. Аҡ йондоҙ егеттәре менән дә беҙ бейейбеҙ. Шунан һуң әйтәһем килә. Секреттарҙы весь әйтмә инде инде, йәме? Юҡ, килегеҙ, секреттар күп әле. Килегеҙ беҙҙең концертҡа. Шул уҡ ваҡытта беҙ йырлайбыҙ. Халыҡ йырҙарында, эстрада йырларында беҙҙе йырлаталар, бейетәләр. Шулай итеп күңелле үтә беҙҙең иртәнсәктән кискә хәтлем ваҡытыбыҙ. Рәхмәт, Ырымбур һылыуҡайы булды. Артабан микрофонды бирәбеҙ. Хәйерле кис, милләттәштәр. Мин Эльвина Семенова, Бөрйән районы һылыуҡайы. Был режим беҙгә әлбиттә бик ныҡ оҡшай. Ҡыйын түгел. Ҡайһы бер ҡыҙҙарға бәлки ҡыйын биреләлер. Ләкин беҙҙең бик шәп уҡытыусыларыбыҙ бар. Улар беҙҙе төн йоҡоларын йоҡламай, беҙҙе өйрәтәләр. Һәм шулай уҡ улар беҙҙе ошо репетицияларға ғына түгел, төрлө кинолар күрһәтергә тырышалар. Һәм беренсе республика киноһын ҡараныҡ. Алла бирһә, беҙ һеңлем киноһын ҡарарбыҙ тип ышанабыҙ. Шулай уҡ беҙгә ашау бик оҡшай ине. Ярар, рәхмәт Бөрйән һылыуҡайына. Әйҙәгеҙ сираттағы һылыуҡай. Әҙерәк һорауҙы үҙгәртәйек инде. Иң ауыр ошо проектта әҙерләнгәндә Һамар һылыуҡайы. Һаумыһығыҙ, мин Һамар һылыуҡайы Шәйәхмәтова Эльвира. Миңә бында бик оҡшай һәм миңә шул башҡортса һөйләшергә ҡыйыныраҡ. Матур итеп һөйләшергә мин озак уйларга, сначала уйларга кәрәк, шуннан һөйләшергә. Но мин тырышам. Молодец. Тырышам кызлар менән һөйләшергә, бу бүлмәлә һөйләшәбез. Шул. Рәхмәт. Рәхмәт. Самара һылыуҡайы булды. Хәйерле көн. Мин Әмирова Зәле, Мәскәү һылыуҡайы. Был бәйгелә миңә ҡыйын түгел, әммә ҡыйынлыҡтарҙың береһе ул йоҡо туймай. Рәхмәт. Хәйерле көн. Мин Байназарова Диана, Санкт-Петербург һылыуҡайы. Һылыуҡай бәйгеһенә әҙерләнеү миңә бик оҡшай, сөнки мында мин Санкт-Петербургтан ҡайтып, үҙемдең башҡорт телемде өйрәнергә бик шатмын. Бер ниндәй ҙә ҡыйынлыҡтар мин мында күрмәйем, сөнки беҙҙе лә дистанционкаға яптылар. Дистанционное обучениела мин өйҙә нишләргә белмәй ятыр инем. Шуға ла миңә мында ни эшләргә, нимә эшләргә таптым. Эш бар инде, рәхмәт. Эш бар инде. Әйҙә, мына сираттағы һылыуҡайға, әгәр ҙә һылыуҡайҙа автомобиль отһағыҙ, правағыҙ бармы һәм үҙегеҙ йөрөтәгеҙме? Һәм нисәнсе марка бензин һаласаҡһығыҙ автомобилегеҙгә? Миңә әле, мин Ханты-Манси автономиялы округы һылыуҡайы Бикташева Алтынгөл булам. Миңә әле 16 ғына йәш, шуға права юҡ. Шулай, шуға был һорауға әлегә яуап бирә алмайым. Ә мин быға тиклем булған һорауға яуап бирһәм буламы? Был бәйгелә ҡатнашырға килгәндә мин бындай режимға әҙер инем. Әлбиттә, ауыр саҡтары ла булып китеүе ихтимал, әммә шундай ҙур тәжрибә алыу миңә оҡшай. Рәхмәт. Сираттағы һылыуҡай. Һаумыһығыҙ, минең исемем Аймара, мин Силәбе һылыуҡайы. Тағы ла һорауҙы әйтһәгеҙ буламы? Әлбиттә, правам бар, госномерым бар, шуның өсөн мин мында килдем машина алырға и үҙемә ышанам. Бөтә әҙер, машина ғына юҡ. Жюри ағзалары үҙенә заметка ҡуйып ҡуйҙы. Рәхмәт, сираттағы һылыуҡай. Мин Яхина Шәүрә, Сибай ҡалаһынан. Беренсе һорауға яуап әйтеп китәйем. Бик ҡыуанам был бәйгегә килеп эләккәнем өсөн. Беҙ әлбиттә һылыуҡайҙар менән беренсе көндән таныштыҡ, бер-беребеҙ менән таныштыҡ, һәйбәт итеп аралашабыҙ. Бәйгегә әҙерлек бик көслө бара. Йыр, дефиле, бейеү, актерский мастерство дәрестәрен үтәбеҙ, миңә бик оҡшай. Миңә 16 йәш, әммә мин машина отһам бик ҡыуаныр инем. Рәхмәт. Ҙур итеп рәхмәт. Мин әле ҡарап торам, Силәбе бында икәүме Пока әллә ул? передают микрофон, хотелось бы добавить, у девушек есть униформы, да, в продолжении вопроса, для разных видов занятий, платья, и худи, и футболки. И несмотря на то, что главный приз автомобиль, он один, сейчас уж раз заговорили об автомобиле, в этом году такое огромное количество призов, и каждая девушка, я думаю, что будет довольна. По крайней мере, я это видя как организационный комитет, шучу, что свою дочь буду сейчас срочно обучать башкирскому языку, чтобы она доросла до 16 лет, у нее тоже голубые глаза, есть башкирские корни, и тоже участвовать в конкурсе, потому что это очень масштабно и я думаю, что очень почетно для каждой девушки. А вот можно узнать марку автомобиля? Я спрашиваю к тому... Да, да, потому что сейчас будет отвечать Ленара Нурмухамед, она из Саратова. Возможно ли на этом автомобиле без проблем доехать до Саратова? Давайте так. Здравствуйте всем. Давайте на этот вопрос отвечу я. Компания «Уйдор», она уже много лет с этим конкурсом, мы уже как родные стали. Настоящая красота требует хороших подарков, хорошего обрамления. Автомобиль новый, да. Автомобиль «Лада». Но я думаю, что до Перми мы вполне можем доехать на нем. Он у нас и до Великобритании доезжал. Белый. Мин Харатау Һылыуҡайы Ленара. Основная моя сложность это в том, что я пока плоховато говорю на башкирском и совмещаю здесь еще дистанционное обучение. Рәхмәт. Мин Пермь Һылыуҡайы Гүзәл. Минең правам бар, стажым 3 йыл. Бензин 95-нсе кирәк тер дип уйлыйм. Һәм атайым мине килеп алыр машинамда. Һәм шулай Пермьгә кайтып китерем дип уйлайым. Ак төстәге машина яхшымы, нормальныймы? Әйе, матур. Стәрлетамаҡ Һылыуҡайы. Мин Вәлиева Дилә. Миңә 16 йәш кенә, правам миндә юҡ. Машина отһам, атайыма бирер инем. Бәлки миңә ул кәрәкмәй. 17-18 йәштә генә праваға уҡырға ғына барыр инем. Конкурс һиңә нисек? Оҡшаймы, ҡыйын, рәхәт, ауыр? Конкурс миңә әлбиттә бик оҡшай. Бәлки миңә ҡыйыныраҡ беренсе көндәрҙә булғайны. Хәҙер уже һәйбәт. Артабан? Рәхмәт. Асҡын Һылыуҡайы. Һаумыһығыҙ, мин Исхаҡова Гүзәл, мин Өфө ҡалаһынан, мин Өфө ҡаламды күрһәтәсәкмен был конкурста. Асҡын һылыу тип яҙылһа ла, мин Өфө ҡалаһынан. Миңә 17 йәш, мин 20-нсе гимназиямда уҡыйым, Фатима Хәмит Мостафина исемендәге. Был конкурсҡа мин күптән әҙермен. Тамыр балалар студияһында үҫтем, Фәзи Ғәскәров ансамблендә бейенем, шуға әсәйем менән атайым мине электән әҙерләп ҡуйҙылар инде был конкурсҡа. Шуға миңа бында бөтәһе лә оҡшай. Шул. Прописка Өфөнөкө, повязка Асҡындыҡы. В чем проблема? Мына бая шул һорауға бит яуап биреп киткәйнем. Мына улар ғаиләһе менән яңыраҡ ҡына Өфөгә күсеп килделәр. Ошо конкурстың ярым финалы ваҡытында алдынан ғына, шуға күрә беҙ ойоштороусылар инде тәҡдим иттек. Әйҙә һин Асҡын районынан түгел, әйҙә һин Өфөнән сығыш яһа тип, сөнки беҙҙең теге охват республика буйлап ысын мәғәнәһендә күп. Ләкин ул Өфөлә иң беренсе йәшәп, шунан ошо округҡа барып йәшәп, бына кире Өфөгә ғаиләһе менән ҡайтып төштөләр. Шуға күрә ул дөрөҫтөр тип уйлайым. Һәм әйтергә кәрәк, ошо округтарҙа үткән конкурстарҙа гел генә теге ошондағы урындағы райондар ғына ҡатнашманы. Ҡайһы берҙәр өлгөрмәгән, ниндәйҙер сәбәптәр менән өлгөрмәгән конкурсанттар ҙа килеп ҡатнашыр мөмкинселеге булды. Шуға күрә, мәҫәлән, Бәләбәй йә булмаһа Нефтекама ҡалаһында үткән конкурстарҙа ла Зианчура йә булмаһа Учалы яғынан һылыуҡайҙарға күрергә мөмкинселек булды. Шуға күрә ул теге бер теге аптырау түгел, был беҙҙең асыҡ конкурс, беҙ теге һин шунан, һин бынан, шуға һиңә ярамай тигән сиклектәр ҡуйманыҡ. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, мин Эльвина Әхмәтова булам, Нефтекама һылыуҡайы, әммә үҙем Яңауыл ҡалаһынан. Был конкурста мин инде икенсе тапҡыр ҡатнашам. Беренсе 17-нсе йылда ҡатнашҡайным. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы түгел. Номинация тамашасы һөйөүе яуланым, урын алманым. Быйылды инде машина булғас, мәйтәм, барып килергә кәрәктер дип уйланым да, тағы бер инде опыт булғас был конкурста, был бәйгелә, эстәлеген беләм. Шуға үҙемдең көсөмдө йыйып, тағы ла бер бына ҡатнашырға булдым. Рәхмәт. Һеҙ 12-нсе йылда ҡатнашҡанһығыҙ. Ә һеҙгә нисә йәш һуң? Миңә 12-нсе йылда 16 йәш ине. Хәҙер миңә 20 йәш. Правам бар, шуға машина яулармын дип өмөттә ҡалам. Рәхмәт. Артабан. Хәйерле көн, мин Мәсетле һылыуҡайы Вәлиева Зарина булам. Беренсе ойоштороусыларға бик ҙур рәхмәт әйтәһе килә. Ошондай ҙур мероприятие, конкурс, был конкурста ысынлап та ҡатнашыу бик, ну, урыҫса әйтәм, это достойно, я считаю, представлять свой регион, үҙеңдең районыңды. Мин бик шатмын мында эләккәнемә. Мин электән үк ошондай конкурстарҙа ҡатнашырға теләгем бар ине, но ләкин ҡурҡа инемме, нисектер шулай ояла инемме. Но хәҙер мында мин аңланым, что мин достойна и могу. Шулайыраҡ. Рәхмәт. Рәхмәт. Розалина яуап биреп өлгөрҙө инде, әйҙәгеҙ, ҡыҫҡаса ғына. Тағы ла бер тапҡыр әйтеп үтәйем, мин Ибраһимова Розалина, Көйөргәҙе һылыуҡайы. Мин бәләкәй саҡтан бирле хыяллана торғайным, ошо һылыуҡайҙар араһында бергә йөрөйөм, улар менән бергә таныш булайым. Ошондай матур атмосферала беҙҙең дә шулай матур байрамыбыҙ булһын ине тип теләй торғайным. Аллаға шөкөр, бөтә теләктәр ҙә сынға ашты. Бына әлеге ваҡытта мин һеҙҙең менән, шуның өсөн дә мин ҡыуанамын. Һәм әйтеп үткем килә, нисек кенә булмаһын, миңә әйтәләр бит инде, һин күп тапҡыр ҡатнаштың матурлыҡ конкурстарында, Miss Internationalда әлеге ваҡытта ҡатнашып ятаһың, ни өсөн һуң һин һылыуҡайға килдең, тиҙәр. Минең әйткем килә, һылыуҡай ул бер конкурс менән дә тиңләп булмай. Ул Мисс Россия ла түгел, Мисс Вселенная ла түгел, ул һылыуҡай, ул беҙҙең булмышыбыҙ, ул беҙҙең башҡорт икәнебеҙҙе, башҡорт һылыуҡай икәнебеҙҙе күрһәтә. Рәхмәт. Афарин, рәхмәт. Учалы. Һаумыһығыҙ, мин Учалы һылыуы Ләйсән Шөғәйпова булам. Был конкурс миңә, нисек әйтәм, был конкурста ҡатнашырға мин бала сағымдан хыяллана инем. Бына хәҙер алдығыҙҙа торам, мин һылыуҡай. Финалда булғасмын, мин уже еңеүсе тип үҙемде нитәм. Һәм беренсе турҙы үткәндә мин гран-при, ну, беренсе турҙы еңеп ҡайтҡайным. Икенсе көнөнә таң менән минең праваға экзамен булды. Шуны беренсе тапҡыр нисек әйткәндә, сдала. Шуңа атайым миңә машинаман китерҙе лә, бын Азимутҡа, ну, тапшырҙы ла. Машинам һине килеп алмайым, машинаң менән ҡайт, тине. Шул. Миңә бик бис оҡшай, ҡыҙҙар, апайҙар һәйбәттәр. Рәхмәт. Здравствуйте. Здравствуйте, я из Челябинской области, Юлия Абайдулина. Буду говорить на русском, потому что откуда я приехала, диалект другой. Из-за этого мне чуть-чуть сложновато приходится с языком уфимским. А так очень все нравится, все девушки очень дружелюбные, все красивые, все стараются. То, что в этот конкурс я попала, даже не ожидала, если честно. Но бигерәк кинәнәм. Рәхмәт, бик зур. А 3 декабря в финале вы на каком языке будете говорить? Ну, үҙемдең телемән әйтәм инде. Башҡортса әйтәңме? Әй. Сөнки бөтә уға һынауҙарҙа башҡортса әйтеү талап бит инде. Беҙ урындағы диалектҡа иғтибар итәбеҙ, әлбиттә, һәм ул беҙгә кәрәк. Юҡ, әле диалект түгел, беҙ русса һөйләп тора. Диалектын да һөйләп күрәт. Бына һин әҙерһеңме конкурсҡа? Үҙеңдең диалект менән азатлы рәүештә аралашаң бит, шуға үҙеңдең диалектта һөйлә, ҡурҡма, ашамай бирелә инде. Так. Миңә былай 20 йәш. Правам юҡ. Все еще юҡ. Эштә берейем. Колледжда уҡытам балдарҙы, второй курстың. Яман күп һөйләмәдем, рәхмәт бик ҙур. Рәхмәт. Рәхмәт. Хәйерле көн. Мин Галиуллина Наҙгөл, Балаҡатай районынан. Бына ошо Һылыуҡай конкурсында ҡатнашыуы миңә бәхете тейҙе. Мин бик рәхмәтлемен. Һәм ошо ваҡытта беҙҙе ныҡ итеп әҙерләйҙәр, әҙерлек гөрләп тора. Һәм аҙаҡ инде сәхнәгә сыҡҡанда матур итеп йөрөргә, һандуғаста йырларға, актерлыҡ оҫтаһына өйрәтәләр. Бына икенсе һорауына әйткеһем килә. Миңә 16, 17 йәш. Әлегә правам юҡ. Бына мин, әлбиттә, машина отһам, үҙемдең ҡәҙерле кешеләремә, ошонда торған тороуыма, атай әсәйемә рәхмәтлемен. Улар мине ошолай итеп тәрбиәләгән. Мин мында торһон өсөн мин уларға тәҡдим итер инем. Рәхмәт. Ҙур итеп рәхмәт. Итак, друзья, я напоминаю, что идет прямая трансляция на YouTube-канале, и пишут из Челябинской области, можно ли открыть филиалы конкурсов в регионах, например, в Челябинской области? Нет, видимо, ТГ, пишут те люди, которые далеки, наверное, от организации разных конкурсов. Там в Челябинской области присутствует около 20 общественных организаций, связанных именно с нашими корнями, народом. И в Челябинской области как раз-таки этот конкурс проводится. И мы даем им какой-то новый импульс. Конечно же, хорошо, когда Республика Башкортостан поддерживает наших соотечественников за пределами нашей республики, привозим все с собой, и призы, и в том числе и организаторов, и так далее. Но наша цель в том числе была, чтобы создать, я уже говорил, вот на местах вот такие общества, в том числе общество Һылыуҡайҙар. Һәм улар менән беҙ тығыҙ бәйләнештә буласаҡбыҙ киләсәктә. Шуға күрә это не ограничивает, это наоборот добавляет, әгәр ҙә шундай ҡыҙыҡлы ҡыҙыҡһыныуҙар бар икән, беҙҙең һәр ваҡыт ишектәр асыҡ. Мин әле яңылышмаһам, мында ике Челябинск область ҡатнаша, шулай бит? Бер региондан ике һылыуҡай сығыуы һәй яҡшы күренеш, әллә Силәбе өлкәһе ҙурмы? Ҡарағыҙ, аңлатып үтәм, беҙҙең конкурста гран-при, мәҫәлән, региондарға ҡарағанда, кемдәр 11 регионда гран-при алғандар, улар автомат рәүештә финалға кертәләр инеләр. Ә региондарҙа һәм республикала гран-при һәм беренсе урын алыусылар, алар беҙҙең ярым финалға саҡырылдылар. Һәм уларҙың да икенсе тапҡырҙан финалға үтеү мөмкинселеге булды. Беҙ алдан ойоштороусылар белә инек. Заранее мы знали, что участниц 20 девушек, и, возможно, появятся некоторые проблемы по участию в данном конкурсе, ситуации, связанные и с пандемией, и другие вопросы. Поэтому мы говорили девушкам, которые не смогли пройти финал, но набрали очень высокие баллы, что мы в любой момент вас можем позвать, потому что вы на резерве. И сегодня у нас среди участниц присутствуют именно такие девушки, в том числе Абайдуллина Юлия һәм беҙҙең Эльвина Семенова Бөрйән районынан. Һәм улар ике ҡыҙ, ҡыҙғаныс ҡаршы килә алмаған ике ҡыҙ өсөн мына резервтан алып беҙҙең финалға үткәрелде. Шуға күрә мында берендәй теге аптыраулыҡ әллә инде уйҙар юҡ. Улар действительно теге иң юғары балл менән үткән ҡыҙҙар. Артур Айҙар улы, әгәр ҙә финалға тиклем, не дай бог тип әйтәм инде, берәй ҡыҙҙар, бер-ике ҡыҙмы төшөп ҡалһа, тағы ла резерв фондығыҙ бармы тулыландырырға? Бөгөндән, әлбиттә, беҙҙең резерв ҙур. Аллаға шөкөр, беҙ был конкурста региондарҙан һәм республиканан дүрт йөҙгә яҡын һылыуҡайҙы ҡараныҡ. Беҙҙең резерв юҡ, әммә ләкин Аллам улай итеп ҡушмаһын инде. Финалға бик күп көс һалынды һәм беҙ әлбиттә теге финалға ике-өс көн тороп ҡалғанда алмаштыра алмайсаҡбыҙ. Шуға күрә әгәр ҙә бер ни була күрһә, беҙҙең ҡыҙҙар әҙерәк буласаҡ, төшөп ҡаласаҡтар. Финалдың шарттары шулай. Ҙур итеп рәхмәт. И продолжая тему по поводу дневников Һылыуҡай, я как представитель телеканала БСТ сообщаю, что с 11 сентября у нас каждую по пятницам выходили дневники в программе «Сәләм», пятиминутные, 10 штук. Да, еще по поводу подготовки в финал. У нас есть еще 5 материалов, насколько я, память не изменяет. С 1 декабря каждый день в программе «Сәләм» на БСТ в 8:07 утра вы можете смотреть дневники Һылыуҡай. И финал у нас 3 декабря. И на 4 декабря Гран-при мы ждем в прямом эфире в программе «Сәләм» телеканала БСТ. Тағы ла һорауҙар, тәҡдимдәр бармы? Дауам итергә әҙербеҙ? Мин беҙҙең дефиле буйынса өйрәткән уҡытыусыға һүҙ бирер инем. Я хочу, чтобы вы прокомментировали, в принципе, организацию и наших девушек, этапы подготовки, трудности, с которыми мы столкнулись, вы столкнулись или девушки. Добрый день, спасибо большое. Но на самом деле, в первую очередь, хочу выразить восхищение и благодарность команде. Я присоединился, скажем так, на завершающем этапе к этой великолепной команде, и я очень приятно поражен. Действительно, я 17 лет прожил в Петербурге, родился в Уфе, и сейчас уже 2 года постоянно проживаю в Уфе. Я очень доволен, как развивается, собственно, ситуация и в нашей республике, и конкурс является лицом этого развития. А я выражаю восхищение Евгению Машко как организатору, всем организаторам, Айгуль как главному режиссеру. Я хочу сказать, конечно, сложности есть, но уровень, который здесь присутствует, у меня был опыт работы с конкурсом «Мисс Россия» в Европе, в Санкт-Петербурге, в Москве. Я хочу сказать, что это действительно высокий уровень, уровень не только общероссийский, а уровень мировой. Не боюсь этого слова. И считаю, что Башкирия — это жемчужина нашей страны. За 2 года, в которые я сейчас вернулся, я объездил всю нашу республику. Хочу сказать, что традиционный конкурс, традиции, Башкирия очень богата традициями, и наша миссия, миссия конкурса в первую очередь, показывать это не только самим себе, да, показывать все большему количеству и россиян, и тех людей, которые после пандемии смогут приехать сюда. И вся тенденция, которая происходит, мне очень нравится. Есть какие-то моменты, если говорить о подготовке, конечно, есть сложности, они всегда. На самом деле мы на финале и пресса, и гости, и зрители YouTube, и каналов увидят красоту, скажем так, воплощение, завершение того, что будет на финале, да, но на самом деле это гигантская работа, и здесь это гигантская команда, не все здесь присутствуют, естественно. Девчонки большие молодцы, в первую очередь они понимают, для чего они это делают, а у них глаза горят. Ну и, конечно же, условия, созданные организаторами, еще раз повторяюсь, способствуют тому, чтобы на финале вы увидели и уровень, и красоту, и мы гордо смогли заявить об этом на всю страну. Поэтому я еще раз хочу сказать большое спасибо, удачи всем девочкам, еще предстоит большая работа, и вас ждут интересные решения режиссерские от Айгуль, от меня на финале. Современная хореография, весь наш опыт, который мы, собственно говоря, вкладываем в это. Ну и, конечно же, очень многое зависит от девочек, их внутреннее наполнение, потому что это конкурс, они показывают себя. Это, опять же, не модельный показ, не что-то. Я уверен, что у нас все получится, и это будет новый старт, новая веха в конкурсе. Спасибо большое. Сергей просто как постановщик мировых российских конкурсов, очень известный, является таким перфекционистом. И говоря о сложностях, на самом деле Һылыуҡай — это не конкурс модельный, да, которым, это не конкурс идеального дефиле, это конкурс башкирской красоты и таланта. И поэтому сложность в том, что подготовить моделей из немоделей, вот для постановщика является, ну, такой маленькой сложностью, но которую он обещал преодолеть за 2 недели, сделать, подготовить девушек к идеальному дефиле. Я, завершая, да, немножко добавлю, вот был вопрос от уважаемого журналиста, да, по поводу стандартов. Я просто я знаю тенденции современные. А все больше и больше и руководители конкурсов, и мировых, и руководители модных домов, все, что связано с внешним, с модой, с проявлением, уходит к тому, что в первую очередь важна индивидуальность. И стандарты роста, стандарты некой красоты и переход, опять же, от форм 90-60-90, это все сейчас действительно меняется. И поэтому есть возможность задать тон и задать планку. Поэтому я считаю, что в первую очередь важна индивидуальность, красота и внутреннее наполнение. Конечно, есть стандарты, которые никто не может отменить, но тем не менее это уже будет вторично. Я уверен, что эта тенденция будет продолжаться. Спасибо большое. И у меня в завершении остался единственный и главный вопрос. Дорогие участницы, если 3 декабря в ГКЗ «Башкортостан» финал этого конкурса будут вести народный артист Республики Башкортостан Хурматулла Утяшев и телеведущий Наиль Юнусов, никто не против? Ну все тогда, встречаемся 19:00 3 декабря. Бөтә булған һылыуҡайҙарға уңыштар теләйбеҙ. Бер аҙна ваҡытығыҙ бар, әҙерләнегеҙ һәм башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарына хас бөтә булған сифаттарҙы ошо бәйгелә күрһәтерһегеҙ һәм беҙҙең милләттәштәребеҙҙең данын артабан да арттырырһығыҙ. Ойоштороусыларға уңыштар, ҡыҙҙарға уңыштар, күрешкәнгә тиклем. Да, я, конечно, готовился высказать вот это мнение в финале, но скажу сегодня. Матурлыҡтың юҡтыр сиктәре, ура!